Toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Kræftimik eqqugaasimasunut ilaqutaasunullu oqaloqatiginnittartut pisariaqartinneqartaqimmata Neriuffiit Kattuffiata aaqqissugaannik oqaloqatiginnittartunik pikkorissaasoqartussanngorpoq. Qaannamik kinngusaqattaarneq pillugu Qaannat Kattuffiata ilitsersuussiaa videonngorlugu suliarineqartoq naammassineqaqqammerpoq. Isumannaallisaaneq kinngusaqattaartarnermilu periutsit pillugit maani nassuiaatitsilluta pulaartoqassaagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Neriuffiit Kattuffiata Nuummi Neriuffik suleqatigalugu sapaatip akunnerata naanerani uani kræftimik eqqugaasimasuni ilaqutaasunillu oqaloqateqartartut pikkorissartilerpaat. Pikkorissartitsinissaq sammissavarput pulaartorisakkalu. Tassa Kiistat Kirsten Holm Nuummi oqaloqatiginnittartoq misilittagartooq taama oqartariaqarpugut. Aammalu Elisabeth Wille psykoterapeuti oqaloqatiginnittartunik pikkorissaasartoq. Tamassa ilissi. Qujan. Qujan. Tassuugu aamma Maniitsumi attaveqassaagut, tassa Neriuffiit Kattuffiata siulittaasuanut Elisabeth L. Hansenimut aamma attaveqassagatta oqaloqatigilaarlugulu. Kisianni Kiistat, paasivara kræftimik nappaatillit sinerissamiit Nuummut katsorsartikkiartortut amerliartuinnartut ilissi Nuummi najugalinnut oqaloqatiginnittartunut saaffiginnittartut oqaloqateqarusullutik. Amerliartuinnarpunngooq, taamaappa? Taamaappoq. Tassa ilaatigut Saanami uninngallutik, paasisimagamikkit maani oqaloqatiginnittoqarsinnaasoq. Taava attavigineqartarpagut oqarasuaatikkut, taava oqarasuaatikka kalerrinneqartarput, maannakkut aamma nutaaliaagami Messengerikkut aamma ilaatigut kalerrilluta, matoqqasumik tassa isumaqatiginninniartarpugut kiap tigussanera oqaloqatissarput. Soorlu pinngisamik tassa ilaatigut marluulluta oqaloqatiginnikkiartortarpugut. Taanna assut iluaqutigivarput ulloq manna tikillugu. Taavalu oqaloqatigiinnereeraangatta Elisabeth psykoterapeut ikiortarpaatigut imaajarnissatsinnut pisariaqartaratta, qallunaatut taanna supervision. Aap, aap. Ja. Tassa allaminngaanneeraluartut ilissilu Nuummi oqaloqatiginnittartuullusi. Taanna allaminngaanneernerat immaqa kisimi allaanerulaarpoq. Taama oqaraanni nappaat atugaq assigiissammat inummi suminngaanneeraluaraanniluunniit. Ila. Ilaana, tassa Elisabethimi pikkorissarnitsinni tassani paasissutissat assigiinngitsut imaakkami aamma nammineq eqqugaalluta peqataasinnaagatta, nappaat qaangereeriarlugu uanga misiginikuugama aamma tunniusserusullunga Neriuffimmut, taamaalillunga pikkorissarfiginikuuara Elisabeth. Aap. Elisabeth Wille, tassa soorlu oqartoq, imaajaasarputit pikkorissaasarlutillu oqaloqatiginnittartunut ukuninnga. Aamma oqaloqatiginnittartuusutit illit nammineq paasivara. Sineriak tamakkerlugu eqqarsaatigissagutsigu amigaateqarpaluppoq oqaloqatiginnittartunik, malinnaasinnaavit? Uanga malinnaasinnaalluarpunga, kisianni uku Nuummi oqaloqatiginnittartut ikiligamik. Taamaattumik amerlinissaat pillugit immikkut pikkorissartitsiniartut uani weekendimi. Tallimanngorneq arfininngorneq sapaallu. Aap. Ja, Nuummiunut. Aap. Ja. Una Kiista eqqaasat imaajarneqarnissaq, tassami pisariaqassaaq taamatut nappaat taanna nalunaqimmat toqqutigissavara imaluunniit peqqisseqqissuunga imaluunniit inuunera qanormita issava ilaa. Taava ilissi imaajarneqarnissinni kingorna qanoq misigisarpit? Tassani imaajarneqarnitsinni uanga assut pissarsiarinikuuara, imaannaanngittaramik oqaloqatiginnilluni aqqusaakkallu imaannaanngillutik. Tassani imaajaanitsinni allaanngivikkami ilisivimmi ilioqqarlugit, tunniullugit, psykoterapeutimik oqilinarami. Taamaalilluta oqaloqatiginneqqinnissatsinnut merserusunnata ornigussinnaasatta. Elisabeth, illit pikkorissaagaangavit, sunamitaava pingaartinnerusarpiuk? Pikkorissaaninni pingaartittarpara peqataasut imminnut qiviarnissaat. Nammineq aqqusaarsimasatik, taanna nappaa aqqutigalugu. Pingaaruteqarami minnerpaaffissaani qiviarsimanissaat, allanik oqaloqatiginnitsinnatik. Tassanilu qulequtta pisarpagut eqqugaasut qisuariaatai. Taavalu qanigisaasut aamma qisuariaatai. Imaattarami aamma inuuniarneq ulluinnarni kalluarneqartarami aamma. Tamakku aamma eqqartortarpagut. Aammalu soorunalimi ileqqorissaarnissaq, taavalu aamma namminneq taamatut ullut pingasut pikkorissareerlutik ima psykologiunnginnamik, naammattumik tunisissagunik imminut ilumoorfigisariaqarlutik, taanna ilinniartarpaat. Ullunilu pingasuni aamma sungiusaatigisarpaat namminneq aqqusaarsimasatik aallaavigalugit marlukkuutaarlutik oqaloqatigiillutik. Ja. Sungiusarnermi ilaqartarpoq ulluni pingasuni taanna. Ja. Uterfigissavarput qanoq ingerlasarnersi massakkut Maniitsumut nuulaassagatta. Tassa massakkut Maniitsumi Neriuffiup Kattuffiata siulittaasua Elisabeth L. Hansen attaveqarfigaarput. Haluu Elisabeth. Ilaa haluu. Ilaa haluu. Ilissi ullut kingulliit uagut apeqigatta aallartissutigilaaginnarniarlugu, silarsuaq qanoq ippa Maniitsumi? Ajuu, ippoq. Aap. Aamma taamaappoq. Aap. Suu. Aap, Elisabetherpassuit. 58-iinnaat. 58-iinnaat, aap. Tassa Nuummi Neriuffik suleqatigalugu Kattuffissi oqaloqatiginnittartuni pikkorissaanissaa uani weekendimi pisussaavoq. Nuna tamakkerlugu oqaloqatiginnittartunik pisariaqartitsineq annertoqaa? Aap, taamaappoq. Tassa soorunami pikkorissarnikorpassuit tunuartartut amerlagamik. Taamaammat sineriak tamakkerlugu pisariaqartitsivugut. Taamatut pikkorissaasarnissaq ukiumut ataasiarluniluunniit. Aap. Taamatut oqaloqatiginnittartut ikiliartorneranni imaluunniit kræftimik nappaatillit amerliartorsimappat? Qanormitaava oqimaaqatigiinneq ippa? Kræftimik nappaatillit amerliartorpat imaluunniit ikiliartorpat ukua oqaloqatiginnittartut? Tassa ajoraluartumik oqaloqatiginnittartut ikiliartoramik aamma tunuartartut arlaqaramik, taavalu soorlu Nuuk eqqaassagaanni Nuummi oqaloqatiginnittartut arlaqarnikuugaluarput, kisiannili atuarnerata nalaani amerlasimapput, taavalu nunaminnut angerlakaanerata kingorna Nuummi ikileriasaaramik. Taamaalilluni pisariaqartitsipput Nuummi oqaloqatiginnittartunik pikkorissaanissaq. Aap. Peqatigiiffilerinissinni kattuffeqarnissinnilu napparsimasunik oqaloqatiginnittarneq qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaarutilerujussuuvoq. Tassami ilai namminerlugit saaffiginnikkaangata kissaatigisarparput oqaloqatiginninniarpata angerlarsimaffimmi eqqissisimasariaqartugut, taavalu meeraqassagaluarpat meeqqat angerlarsimaffimminninngaanniit arlaannik paaritilaarlugit eqqissillunga tusarnaarniassagatta taakku napparsimasunik. Aap. Tassalu ukua oqaloqatiginnittartut tamarmik namminneq kajumissutsiminnik oqaloqatiginnittartuullutik. Aat. Aap, aammalumi soorunami nappaassuarmi eqqorneqarnikuupput, aamma ikiorusunni tassaniittarami. Illoqarfiit aalajangersimasut oqaatigisinnaavigit sorliit pisariaqartitsinerusut oqaloqatiginnittartunik? Tassa Upernavik eqqaassagukku taavalu aamma nunaqarfiit arlaqarput pisariaqartitsisut pikkorissarnissaminnut, soorlu Atammimmi aallartippoq siorna Neriuffik, taavalu uagut taqqavanngarluta oqaloqatiginnikkiartortarpugut, assut oqaloqatiginnittartutut ingerlarusupput Atammimmi, aamma Kangaamiuni aamma amigaateqarpoq. Taakkuinnaanngillat arlaqarput soorunami oqaloqatiginnittartunik amigaatillit. Aap. 2018-imi Norgemi Haugesundip napparsimaviani kræfti pillugu nakorsaanerup Umbreen Yousafip misissuisimanerata takutippaa nunatsinni kræftimik toqquteqartarneq Skandinaviamut naleqqiullugu annertunerujussuusoq. Tassa 2018-imi ukiut qassit tallimat arfinillit ingerlareerput. Ilisimasaqarpisi ilissi kattuffimmi allanngortoqarsimanersoq? Ajoraluartumik naamik. Taamatut tassa nappaassuaq ukiumut ukiumut ilaanni akunnattarput, taavalu amerlisarlutik nikerarput. Siorna kisianni amerlapput. Taava ilissi Neriuffiit Kattuffianneersusi qanoq ilillusi inuk kræfteqalersimasoq paasisarpisiuk? Saaffiginnikkaangat imaluunniit peqqinnissaqarfimminngaanniit saaffiginnittoqaraangat imaluunniit qanoq? Tassa peqqinnissaqarfimminngaanniit nalunaarutigineqartarput Neriuffiup Kattuffianut napparsimasoqalersimasoq atsiinut allaat tamaasa pisarpugut suminngaanneernerlu tamaasa. Aap. Naggataatigut Elisabeth, ukua oqaloqatiginnittartut soorlu napparsimasup atukkani pillugit, soorlu ineqarnikkut, aningaasaqarnikkut, tamakkua atukkani pillugit tassami oqaloqatiginnittartunik oqaloqateqarsinnaava? Soorunami apeqquteqaraangat uagut siunnersuisarpugut kommuniminnut, taakku kommunimut saaffiginnittariaqartut. Aap. Kingullermik-una katersuiniarsuaratta septembarip qaammataani ukiarmi. Paasigiga socialrådgiverimik taamatut siunnersuisinnaasumik aamma kattuffissinni atorfinitsitsiniartusi. Sumummi taava killippa? Tassa illussaarsuarput taanna apeqqutaaginnarpoq qaqugu aallartissanersoq. Aap. Kisianni tassa taama eqqarsarpusi siunnersuisinnaasumik tamakku pillugit. Aap. Aap. Ja. Suu. Elisabeth L. Hansen, Neriuffiup Kattuffiata siulittaasua, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, sulilluarnalu. Ja, qujanaq ilissilu, unnussiorluarniarisi. Qujanaq illillu. Aap, bye bye. Bye. Taava, tassa massakkut Maniitsumi Neriuffiup Kattuffiata siulittaasua Tuanik oqaloqateqarnitsinni paasivarput socialrådgiverimik immaqa tassami siunertaraat. Tamakkua pillugit oqaloqatiginninniartoqartarnerluni isumaginninnermut tunnganerusunik ineqarneq, akissarsiaqarneq tamakkua pikkunassammat aamma napparsimalersimalluni sulisinnaanani sumut saaffissaq nalullugu. Tamakkua pillugit aamma oqaloqatiginnikkusuttoqartarpa kiistat? Taamaappoq, oqaloqatiginnikkusuttarput. Taava siunnersortarpagut. Neriuffimmi tassa qinnuteqarsinnaasaramik ataasiamik ikiorserneqarlutik. Taava tassa suuna aamma siunnersorlugit taava aningaasat tungaatigut napparsimavimmi socialrådgivereqartarmata aamma innersuuttarpagut, imaakkami uagut tarnip nakorsaannginnatta siunnersuisussaagatta aqqutissiuullugit sumut saaffiginnissanersut. Aap. Takornartaanngilaq, ilisarivara qanoq periuseqarsinnaasugut siunnersuillutalu. Ja, Elisabeth Wille, illit tamakkua aamma naammattoorsimavigit Pikkorissaaninni tamakku ilaasariaqarpat. Eqqarsarama una immaqa misigissutsikkut nanertuutit, immaqa oqaloqatigiissutigerusuttaraat napparsimasut. Taakku pineruagut, nanertuutit, eqqarsaatit, inuunerup killiffimmi toqu inuunerlu oqaasinngorusukkaagut. Tamakku eqqartornerusarpagut soorunalimi ulluinnarni inuuniarnermut tunngasut siunnersuisinnaavugut. Innersuussisinnaavugut uunga saaffiginnissaasi. Ilaasami aamma initik annaasarmatigit. Uagut una eqqartortussaagigut misigissusaat eqqugaanerminut. Taakku pingaarnerpaapput. Aap. Tassa pingaartitatit aatsaannguaq eqqaavatit tassami pikkorissaagaangavit. Taamatut killissaqassaasi aamma. Soorlu inuup qanoq ittuunera apeqqutaasarpa? Naluara sumi killeqarnersoq, soorunami inuit tamarmik assigiinngitsuugamik aamma eqqartorusutaat assigiinngitsorujussuusinnaasarput. Uani Kiista oqaatigisaa marluulluta aggeraangatta eqqartortarpaa soorlu toqugumami, taavami kinguaannguakka, taava siunnersortarpagut. Taakku aamma oqaloqatiginnissinnaasut. Aamma aggeqqissinnaasugut taakku kinguaanni ilagalugit oqaloqatigiissagatsigit. Aap. Ja. Ja. Ilai uunga killissimasarami ikiorneqarsinnaajunnaarlutik. Taava tassaniittarput kinguaaminnik qimatassaminnik eqqartuerusunnerat. Aap. Ja. Soorlu qanoq sunimmi taava eqqartuerusuttarpat tassunga killikkaangamik kinguaatik qanoq isumageqqullugit imaluunniit? Isumageqquinnarnai eqqasuutiginerpaasaramikkit nammineq imminut qitiutikkunik nalliuttut juulli poorski angussanerpakka. Ernutara atualertussaq angussanerpara ila. Isumassuinerusunnerujussuup tikittarami aamma qimatassaminnut. Allaaluunniit nukittunerusarput qaniginerpaasaninngaanniit. Taava misigissutilerialeraangatta siunnersorniartarpagut ila qanoq periuseqartoq. Kisianni Elisap oqareerneratuut inummiit inummut assigiinngitaqaaq. Soorlu siunnersorusunnartarpoq aamma. Aap. Taamatut ilaqutaasut saaffiginnikkaangata napparsimasoq tassani ilaa eqqartorpoq. Ilaqutaasut sunami taava pinerusarpaat? Ilaqutaasut assigiinngitsorujussuuvoq aamma tassani. Qanoq ikiuussinnaanerlutik, napparsimasut aperisinnaanerlugu, qanormi oqassagama, tamakkuninnga pisarpoq. Aamma Nuummi qaammatit tamaasa naapitsitsisaratta Blok 5-imi. Kikkunnut tamanut qanigisaasunullu. Aamma qanigisaasut aggertarput qujanartumik. Taava tassaniinnerusarpoq aamma imminut paaseqatigiillutik oqaloqatigiittarnerat. Uagut soorunami sinaakkusiisarpugut kisianni imminnut oqaloqatigiittarnerat taanna pingaarnerpaasarpoq. Ja. Qanormi ippa, tassunga killissimagaanni immaqa paasillugu naamik tassa ikiorneqaqqissinnaanngilatit. Inuk qanoq oqassuugut? Imaajarusuttarpa? Inuunermik atorsimasaminik. Ja. Naammattoortarpagut aamma isertugaatiminnik toqutinnatik annisserusuttut. Taanna aamma ilaasa pingaartittarpaat. Aamma inissaqartarpoq. Ja. Kista illit tamakkua naammattooraangakkit qanoq illiulluni aamma ilaanni immaqa pikkunalaartassaaq? Taamaappoq, tassunga atatillugu marluusarniarput oqaloqatiginninnermi iluaqutaavoq. Taavalu aamma tassani imaajaanialeraangami siunnersorusunnartarput. Kisianni aamma soorunami uagut killissarput sumiittut nalunngilarput qanoq ililluta periuseqassalluta. imermik kakkissarfinnik piareersimatitsisarpugut, ilaa misigissutsit aamma qaffakaasarmata. Taamaammat iluartaqaaq oqaloqatigiinnereerneq kingorna Elisabethimut uagut nammineq imaajaasinnaagatta. Oqareernittut, suu. Elisabeth L. Hansen Maniitsumiittoq tassa oqarpoq oqaloqatiginnittartut immaqa tamassi kræftimik aamma eqqugaanikuusimavusi. Illit nalunngilara aqqusaarsimagit, kusanarputit ullumikkut. Qujanaq. Suu. Qanoq ippa, oqaloqatiginnittartumik illit pisariaqartitsisimavit taamani? Tupaqqaqqaarnikuugama aatsaat Qallunaat Nunaanni tassani aallarama Rigshospitalimi tassani psykologimik oqaloqateqarnikuuvunga. Taavalu tupinnaannartumik taanna qinersineq kræfti arlallit toqqutigisaraat aniuigama 2017-imi, tassanilu 27. september inuerinngikkaluarlugu ullorsiortalernikuuara. Aap. Suu. Tassani peqqissivit? Peqqissivunga kisianni ukiut tallimat malittarineqartaratta qaammatit pingasukkaarluta Qallunaat Nunaanninngaanniit immikkut ilisimallit Herlev Hospitalimi aamma Rigshospitalimi suleqatigilluaqqissaarluta malittarineqartarpugut, toqqissisimanaqaaq. Taamatut taava kisianni tassa oqarfigivaanga aamma paasineqajaarallartillugu aniuisunga. Ila taamaattumik aamma engerlutik Nuummukarusuummerama imaattoq, ukiup affaa tappavaneereerluta taava engerluni aperigaminga nakorsaqarfimmiinnersunga avinngarusimasumiinnginnama akuerineqarpunga. Tassa imaappoq pingaarpoq napparsimavugut qaninnissaq nangeqqinnissaq ila pinaveersaartissagaanni. Aap. Tassalu nalunngilarput ullumikkut qanoq nakorsat nalorninartigisut. Illoqarfiilluunniit minnerit ilaanni peqarneq ajorput. Qanoruna inissisimasugut, tamakkua aamma ernummatigisarpaat napparsimasut. Elisabeth. Ila. Io, tamakku. Ila. Sorpassuupput. Ila. Kalerrinneqarnermi eqqarsaat sorpassuupput. Aamma tamakku nakorsaqannginneq. Aamma ajoraluartumik aamma eqqugaasut sivisoorujussuarmik aamma utaqqitinneqartaramik, immaqa avinngarusimasuniinnerusut aamma. Elisabeth Wille, illit pikkorissaagaangavit, qanoq ilillutit paasisarpiuk suna pikkorissassutigissanerlugu? Qanoq oqarta, ulluni makkunani pisunut tunngaveqartarpit imaluunniit oqaloqatiginnittarnermi periutsit aalajangersimaqqissaarpat? Uani pikkorissaaninni ulluni pingasuni eqqarsaatigilluartarpara inuit namminneq piumassutsinnik sulisuummata, iliuusissaq aalajangersimasoq, ulluinnarpalaartoq tusarnaarsinnaaneq, oqaluttuartumik tusakkatik utertitsissinnaaneraat taanna paasitillugu paasineqartoq. Taanna pingaaruteqarami taanna eqqugaasut qanigisaasullu oqaasiinnguiffissaqarnissartik ilaqutarinngisaminik. Taanna pingaaruteqarami. Uagut tusarnaarsinnaalluta, sunaluunniit aalajangersimasuunngilaq. Kinaluunniit tupannartumik kalerrinneqaraangamik qisuariaatsit assigiiaartorujussuupput, kræftiuppat, allaappat, sunaluunniit. Taakku aallaaviusarput. Qisuariaatillu taakkua kamak, paatsiveerunneq, iliuusissaaleqineq imaluunniit nukittorujussuarneq assigiinngitsorujussuupput qisuariaatsit. Aamma kræftimik eqqugaasunik aamma qisuariaataasinnaasut. Taamaattumik aap, aalajangersimasuunngilaq annertunerusumillu ilisimatuussutsit aqqani immaqa pikkorissaaneq ingerlaneq ajorpoq. Tigussaanerusumik Oqaloqatigiinneq. Taavalu ullut pingasut pikkorissareeraangamik ilaasut aatsaat ilisimasalimmi ima misilittagalimmi ilaqarluni oqaloqatiginnittalertarput. Kiisa taava aallartikkami aamma kisimiinneq ajorpoq. Taava massakkut kisimiittalerpoq aamma nutaanik ilaqarluni oqaloqatiginnittalerpoq. Nutaajugaangami kisimik oqaloqatiginninneq ajorput. Ja. Unaana oqaatsit ilaqutaannginneq, taanna apeqqutaasarnerluni ilaqutaanngitsumut ammanerusarpat napparsimasut Kirsten? Tassani ersarissassavara oqaloqatiginnikkusuttoq nammineq kissaatigilluinnaqqissaassagaa, qanigisaasut kalerriissanngilaq, anaana imaluunniit kinaluunniit ornipallalaavoq ima eqqugaagami ila. Taava tassani ilumoorami ammanerusarput ila. Tikilluaqquneqartutut misigigunik taava pinerit tamaasa oqaloqatiginninneq 45 minut missaani sivisussuseqartittarparput. Taavalu naggataatigut siunnersoq oqaloqatigereeraangatsigu pisariaqarteqqissaguit, Neriuffimmi sianerlutit isumaqatiginninniassaatit. Ja, ja. Neriuffimmi illit qanoq akuulerpit? Pikkorissaasoq vikariuffigalugu pikkorissaagama. 18-imi immaqa. Taamanili akuulerpunga suliffinni pikkorissaasartuulluta. Kisianni nammineq piumassutsinni ilaavunga oqaloqatiginnittartutut taavalu supervisorinut supervisoriullunga oqaloqatiginnittartunut. Qujanarmi, qanoq ippa tiguartissimassuutit paarlattaaninni? Atorfinni inulerisuuninni inuuniutigivara. Kisianni uani misigissut allarujorujussuuvoq, qanormaa imminut iluarisimaarnartorujorujorujussuuvoq, piumassutsimi tassani akuulluni. Ja. Ja. Aamma ataqatigiinnerput nuannernermi. Ilaana, suu. Maani. Qujanassusia. Kirsten Holm oqaloqatiginnittartoq aamma Elisabeth Wille oqaloqatiginnittartunut pikkorissaasartoq oqaloqatiginnittartorlu. Qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Paasisagut nuannit. Tassami toqqissisimanak tusarlugit. Qujanaq peqataagassi. Neriuppunga taava Nuummi. Ja. Soqutiginnikkunik Neriuffimmut saaffiginnissasut weekendimi pikkorissarusukkunik. Ila, tusaavisi? Ja. Qujanaq, neriuppunga saaffiginnittoqarluarumaartoq Neriuffiup Kattuffianut. Ja. Ja. Tassa qaannamik kinngusaqattaarneq massakkut sammissagatsigu. Tamanna pillugu ilitsersuut, Qaannat Kattuffiata suliarititaa naammasseqqammerami. Timersuummik piginnittussaaqqaarnerup pisussaaffeqartippaatigut kulturikkut teknikkikkullu ingerlateqqitassat tamanit takuneqarsinnaanngorlugit uagutsinnit pingaartillugit suliarinissaannut Qaannat Kattuffiat taama isumaqarpoq. Sungiusarnermi makinngitsooraanni ikioqqugaannilu qajaq patittarneqassaaq. Kinngusaartoq pulluarsimassaaq qajaq eqilluarlugu. Sungiusaasullu erngertumik makisissavaa. Sungiusarnermi qajartortup ilisimanngitsup timaa nerfallarteriarlugu mianersuullugu makisinneqassaaq. Kinngusaartoq ajornartuuinnermini periarfissaqarpoq niunissaminut. Tuiliullu kitigarfia, tassa ikkusimaffia, nusullugu peerneqassaaq. Taamaammat avalannginnermi qaannamut ikereernermi tuilik kitigarluareeraanni, tassa ikkulluareeraanni, allunaasartaa nusoriaannanngorlugu inissinneqassaaq. Sungiusarnermi ilinniagaq itigaraanni makeriaaseq sungiusimasaq atorlugu makittoqarsinnaavoq. Qajartorluni kinngusooraanni paatit sapangissimatillugit qajartoqatinut ikioqqulluni nalunaartoqarsinnaavoq qaannap patittarneratigut niunngikkaluarluni. Annaassiniarnerit assigiinngitsut atorlugit annaassiniartoqarsinnaavoq. Siulleq saneraaniit ikiugassaq tikillugu annaassiniarneruvoq. Tullia tunuaniit ikiugassaq tikillugu annaassiniarneruvoq. Qajartortoq qaannamiit niusimatillugu qajaa pusingalluni immassimasoq imaariarlugu inuttaa qaannamut ikiseqqinneqarsinnaavoq. Pingaaruteqarporlu paatit paarilluarnissaat. Qajartortoq kinngusimatillugu ipisimasoq nukillaarsimasorluunniit makisissagaanni timaa kingumut nerfallarteriarlugu mianersortumik makisinneqarsinnaavoq. Eqqaamallugu kinngusaartalerlaajuguit ilaqarlutit sungiusartarit. Torrassuuvoq, paasinaq, nuanneq. Tassa qaannat kattuffiata qajap atorneqarsinnaaneranik ilitsersuutinik saqqummersitsillattaarnera ingerlajuarsinnarpoq. Saaqqutit pillugit videoliannguaq 2023 sammivarput maani Illermi. Maanna kinngusaqattaarneq pillugu video kattuffiup saqqummersippaa aatsaannguaq isiginnaarparput. Tassunga atatillugu pulaartoraakka massakkut kattuffiup siulittaasua Johan Tobiassen tamassa. Taavalu qajartullammassuaq aamma Johan Uja. Oqartoorpunga. Ajunngilaq. Pavia Tobiassen tamassa. Videoliarsi isiginnaagarput iluaq paasisinnaallugu oqaluttoqarluni. Qanoq ilillusi suliaraasiuk? Siullermi. Aakka, Johanna. Siullermi pingaartinnikuuarput uagut nammineq kulturikkut kingornussarisarput siulitsinninngaanniit ingerlateqqinneqassappat, ilikkarneqassappallu kikkunnit tamaninngaanniit allanngortiterneqarnani allamiuninngaanniit taava aamma uagut nammitsinni oqaluttuassaagut qanoruna iliugassaasut. Taava taakkua ilitsersuisartut suleqatigalugit taanna filmi piviusunngortinneqarpoq. Tassa kattuffik isumaqarpoq pisussaaffigalugu nunatsinni piginneqqaartussaaneq eqqarsaatigalugu, timersuummut piginneqqaartussaaneq eqqarsaatigalugu taamatut suliaqassalluni. Ilaana. Ja. Pissutigalugu siornatigut takkuttoqartarnikuuvoq avataaninngaanneersuni unammiartortut nunatsinnut. Nunatta avataani aamma soqutiginnilerujussuugami kalaallit qajaat kinngusaariaatsit allallu. Taamaasilluni takuneqartarsimasoq una tikikkunik unammilerunik allatut teknikkeqarlutik unammiartortut. Taava allanngortiterinerugamik taavalu nunatta avataani aamma taanna pissappat taakkualu amerlanerussuteqassagunik tassami. Uagut kikkuunerluta taavalu uagut pigisarput qanoq atugassaanersoq pisussaaffigaarput naqissusissallugu. Taannalu piviusunngorpoq. Pavia, tunuatungaanut ingerlapparput taanna filminnguaq. Qanoq ilillusi suliaraasiuk, soorlu Malimmiittusi naluttarfimmi, aat? Aappi, tassa naluttarfimmiippugut, siullermik qajaq atortussaagaluartigut, Qaanaap Kattuffiata pisiarinikuusaa plastik glasfiber. Taava kisianni filmiliortutta oqarfigamatigut sooq kalaaliulluta kalaallit qajaat atussanngilarput naluttarfimmi. Taava kisianni ila naluttarfik kloreqarami taava qajaq qisuillu allunaallu aserupallassinnaasarmata taamaattumik ima qajariat atorniaraluaratsigu kisianni nå aalajangerpoq ajunngilaq una qajaq uanga qajara værsgoruppara imaattoq, tassami. Aamma ilumoorami. Ila inuk sooq kalaaliulluta pigisarput takutissanngilarput avammut. Ja, ja. Taamaalilluta naluttarfimmi piffissarujussuaq annertuumik atorlugu ullorpassuit, tiimerpassuit. Ja. Ataasiarluta unnuaq ataatsip tungaanut naammassinissatta tungaanut tassa immiussinikuuvugut. Nuannerlunilu aamma qasanalaarpoq. Qanormi oqaatsitit soorlu kloreqarmat, qanormi sunniuteqarpa taava qajamut? Una qajaq qalipaataa katagaqattaartarpoq. Ullut tamaasa imaluunniit atoreernerit tamaasa aqaguani tamatigut qalipaqattaartarpara. Ila imaat suliartunngilarni tassa ornipallallugu qalipakiartupallallugu. Piffissartornalaartorujussuuvoq kisianni aamma iluatsippoq. Aap. Aamma tassa massakkut isiginnaarpagut. Qanoruna ernersiuna siullermik paasilaarusullugu? Aa, una ernerput aappi. Aap. Taava inuit sisamat assigiinngitsut kinngusaqartarnermut peqataapput. Aap, aap. Immaqa ataatigut assiliissut aamma pigisimavarsi, aat? Taakkua suleqatigisagut filmiliortut Ikuma Produktionikkut taakkua tassa kamera tamaasa pigivaat taava uagut taamaallaat, Pavia qajaqartitsivoq. Taavalu taakkua teknikkikkut atortut Ikuma Produktion pigivai. Ja, aap. Ja. Taamatut videoliornissinni sunamita pingaarnertut uanerpiaq kinngusaqartarneq eqqarsaatigalugu sunamita pingaarnertut takutikkusussimavisiuk? Tassa ima kinngusaqartarnermi unammissutit ukua tamakkerlutik unammissutit 35 tamakkerlutik immiunneqarput. Tassa taanna siunertarput ila uagut kalaallit piginnittussaanerput kinngusaqartarnermi teknik atortakkagut, qangarsuaaniilli atorneqartarsimasut aamma taava saniatigut aamma unammisartut namminneq iluminni unammissutiliaat. Tassa taakkuupput uagut kalaallit piginnittussaanitsinnit naqissuserusullugit. Soorlu Johan oqaatigereeraa unammiartortut namminneq teknikki allanngulaarlugu unammiartortarnikuupput. Taava kisianni massakkut unammiartussagunik taakkua Europamiut Amerikkarmiulluunniit, taakkua teknikkiuk takutinneqartut tassa taakkua atorlugit makikkunik aatsaat pointinnassinnaatitaassapput soorlu taamatut. Aap. Qanormi ajutoortoqarsinnaammat kinngusaqartarnermi aamma taanna ilaanerluni? Tassa taanna siulliullugu takusarput tassa isumannaallisaanermut periusissiaq aamma taanna ilanngunneqarpoq. Arlaatigut ajutoortoqassagaluarpat qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Taavalu ila soorlu kisimiillutit imaat qajartunngisaannik imaluunniit sungiusarnik. Aap, taama naggaserpaluppat. Aap. Ja. Aap. Taama isumannaallisaaneq pingaartittaratsigu soorunami. Uterfigeqqissavassi erniinnannguaq Sisimiunut nuulaassagatta. Qaannamik kinngusaqattaarnerup, kinngusaarnerup makittaarnerullu Isumannaatsumik, tassa isumannaatsumik ingerlanneqartarnissaa qajartortartut peqatigiiffiisa qanoq suliniuteqarfigisarnerat paasiniarlugu Sisimiuni peqatigiiffimmeersut oqaloqatigaagut. Qajaq Sisimiut ilaasortaminut sungiusaaleraangat isumannaallisaaneq pingaarnerpaajuaannartoq siulittaasoq oqarpoq. Pissutigalugu arlaatigut imaani misigisassat pikkunartut saqqummeraangata tamakku sillimaniarnermut tunngasinnaasut eqqarsaatiginngitsoorsimagaanni imaluunniit eqqartunngitsoorsimagaanni kinngusoortoqarpat uippallerneri pisaramik. Taamaasilluta qajartortoq aallartinnagu ilisimasassaanik immersorniartarparput qanoq ilisoqartarnersoq assigisaallu taamatut eqqartorlugu. Upernaakkut imaq kissarneruleraangat kinngusaarnermik makittaarnermillu ilinnialerlaat imaluunniit sungiussisimareersut sungiusalertarpaat isumannaatsumillu sungiusarniartarlugit. Kummersualerluni imaanut avalalluni sungiusartut tikillugu taamatut sillimaniarneq ingerlattarparput taavalu misilittagaq qalaalereersunut avalaqatigisinnaagaanni qaannamik ikiuineq taamatut qaannamik qaannamut ikiuineq qanoq iliorlutik qanoq iliornikkut ikiuinneq pisarpa taava sungiusartumut sungiusaasumullu ajornanngitsumik taamatut imminut ikioqatigiinnissamik ilinniartinneqartarpoq. Kinngoreernerup kingorna assigiinngitsunik periuseqarluni makeqqinnissaq ilinniartarpaat makeriarnissarlu imaaliallaannaq ilikkagassaanngitsoq Hans Peter Jeremiassenip nalunngilluarpaa. Soorlu iluamik suli ilikkavinnagit imaat makittariaatsit siulliit. Taava sungiusaasuminngaanniit makitsitaaneq taanna maani tamarmik aqqusaarnikuuaa aamma. Kinngunerup kingorna makeqqittarnissap ilikkarnissaanut isumannaatsumik ilitsersorneqarneq nakkutigineqarnerlu pingaartuusut Hans Peter oqarpoq. Siullermik tassa imminut annaassinnaaneq taanna qanoq ilikkariarlugu imminut tatigineq takkuttarami sungiusaasut qanoq aamma eqqanniittuartarmata ajornaajoq. Taava isumannanngitsumik kinngusaartarlunga suli. Hans Peter ukiut qulit matuma siorna kinngusaarnermut makinnermullu ataataminit ilinniartinneqarsimavoq maannalu nammineq ilinniartitsineq misilittagaqarfigilereerpaa. Taanna annatsittussaq imminut aamma ikiorsinnaanerani. Taavalu misilittaqattaartarpagut makitsittariaatsit. Kinngusaarnermut makinnermullu sungiusartut arlaliugaangata aamma taakku isumannaatsumik nakkutigisassaasut Jaakup Peter oqarpoq. Ila ungasippallaalersilluni arlaatigut innarluttooruni makinnerlualerluni ikiornissaa ungasillippat. Tamakkua eqqartulaartarpagut ungasillunaveersaarlusi ikiuinnissaq sukkanerpaaq anguniarlugu. Tassa kikkut tamarmik taamatut kinngullutillu makeqqissinnaappat qajaqarunnaammappoq imaluunniit nangiartoqarpa? Soorunami nangiartoqartarpoq. Assersuutigalugu soorlu imaani kinngunissaminut nangiartoqartarpoq taava uagut Nuummi naluttarfik iluaqutigersuartarparput taakkua imaani nangiartut naluttarfimmi ilikkarluaraangamik sungiussigaangamik kinngusaqattaarnermut taava imaanut pinissaminnut nangiarunnaarnerusarput. Aamma taanna arlalitsigut ima misiginikuuarput. Soorunami tassa kinaluunniit sungiusaruni makittalersinnaavoq kinngusaqattaarnermi, ilinniartilluarneqaraangami soorunami aamma inuit assigiinngitsunik pisinnaasaat ilai poqernerusut ilai poqiannerusut ilaa. Inummiit inummut assigiinngitsorujussuupput. Kisianni tassa piumasaqaat taava unammersuarnerni taamatut kinngusinnaaneq? Naamik, piumasaqaataanngilaq, soorlu isumannaatsumik qajartorsinnaanngorsimasorigaanni qanorsuaq unammersuarnermi tassa ilaasortat kinaluunniit allatsissinnaasoqarpoq, soorlu Nuummi ila aleqqorisarparput. Ukuajuk assit takoriaratsigit tunutsinni ingerlaartut. Ilaanni Sissiukkaminngaanniit takusaratsigit immaqa ernisi, immaqa illit. Anorersuartorsuaq qajartortusi. Tassa ukiorpassuarni aamma uanga anorersuartumik qajartorneq nuannariuaannarpara aamma massakkut. ernigut allat aamma ilaasortat inuusuttut allat aamma avalarrattarput massakkut inuusuttuunerusut taakkua avalakaanerusarput. Uanga aamma qajassaqaraangama avalaqataasarpunga. Ja. Qanoruna sooruna anorersuarnermi? Ersiuummerneq ila tassami. Tassa qajartornermi sungiussilluarsimagaanni kialluunniit naluneq ajorpaa. Soorlu kinngusaqartarnermi sungiussilluarsimagaanni anorlersumik qajartorneq pissanganarlunilu nuannertuaannarami uagutsinnut. Soorlu assumooriarluni uteraanni kaassalisaarluni tigutilluaraanni tassa kaassalilluni takkajaarsuarmik paatit aquusiinnarlugit tassa taanna nuannernerpaatut inissittarami kaassalisaarneq. Ja. Taavalu aamma malerujussuaqaleraangat immitsinnut tarrittaaleraangatta suli aamma tassa nuannersisarpoq uagutsinnut. Illit misilisimaviuk Juaanna? Naa. Anorlersorsuaq, anorersuartoq, naamik. Naamik. Ja. Ja. Aatsaannguaruna malittarisassat taama taasinnaagutsigu nunatsinneersut 35 taagisi suunukua? Tassa unammersuarnermi makeriagassat 35-upput. Taakkulu 35 soorlu talerpiinnarmik 35, taava illuanut ilanngukkaanni saamik, taava 70-inngortarput. Taava soorlu halv time iluani taakkua makeriagatsit assigiinngitsut 35, amerlanerpaamik makittaqartoq pointinnernerpaalluni ajugaasarpoq. Taava imaanngilaq tamaasa ima makissaaq kisianni halv time iluani sapinngisannik pisinnaasanik tamaasa makinniarsinnaavai. Unammersuarneq taamatut ingerlariaaseqarpoq. 35 tamarmik assigiinngillat? Assigiinngillat. Makeriusussaq siulleq ajornannginnerpaaq, oqinnerpaaq, pointikinnerpaaq. Taava ajornarsiartornerani pointit qaffakkiartuaartarput. Soorlu pointit alliartuaartarput. 35. Ajornarnerpaagaangami susarpisi? Ajornarnerpaat massakkut timaannarmik makinneq. Talit paatilluni atornagit, tassa timaannarmik imaanillu. Tassa taanna ajornarnerpaatut unammisatini inissisimavoq. Eqqarsaatigisarigaanni isiginnaarlugit taakkua kingusut makeqqittullu. Takorloortaraluarakkit ila imarsuaq atisaasa iluanut pissasoq. Taamaanngila? Taamaanngilaq. Imaattoq ukua atortakkagut neoprenit sungiusaatit tassa niaqua sukakkaanni tassa ussittunngortarpoq tamarmik. Taava aamma tuili taamaappoq. Puisi amia unammersuarnermi pinngitsoornani atugassaagami. Ukua neopren atoqqusaanngilagut unammersuarnermi. Taava tassa qilersorluaraanni talitaani paffiani niaquaniittullu tassa ussittunngortarput. Misigissuseq suua taamaaligaanni? Niaqoq timip affaa imaanniittoq. Erngup ataani. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Ilitsersuisuissaarluni ajunngilaq. Taava aamma kinngugaanni killormuulertarami misigisaq imaluunniit eqqaamasariaqarami allaanerusoq kinngoqqalluni. Taava taamaattumik tusarnaarnissaa soqusaasugut una qanoruna makeqqusaasugut taava ilikkarnartarpoq. Puha, tassami isiginnaarlugit ilaanni ila qajartortuunani aqajannguumminartarnermik. Videomik isiginnaagassaqarpugut, unammersuaraangassi nusutsinneq aamma. Tassa kinngusaqattaarnerup naggataaniittoq. Taama paasilluarsimavara. Naggataaniittoq nusutsinneq. Video aamma takulaartuugutsigu. Isiginnaajutaa. Tassa nusutsinneq kingullerpaasaq taanna. Taavalu navianarluinnartuulluni. Paatit aqulluarneqaqqissaartariaqarput nusutsissagaanni. Taavalu imaat, suut tamarmik piareersimaffissaagami. Kinngusoriataassagaanni arlaat qitimik ajoqusiisoqarsinnaagami navianarlunilu sungiusangaatsiagassaavoq aamma. Immaqa sunaana anguniagaasoq nusutsinermi, qanoruna pinngorsimasoq? Nusutsinermi una piniartoq piniartilluni avataanngitsoorsimaguni taava taanna piniakkami naalinnerani allunaa sukaruppat taava tassa qajartortorlu avatanngortaramik. Taava taamaasilluni annassaguni piniakkamininngaanniit nusutsikkuni nammineq aamma aqussinnaasariaqarpaa nusutsinnini. Taava tassa imminut avatanngortilluni annanniarluni nusutsittarput. Aap. Pointinnassagaanni taamatut nusutsinermi qanoruna pisariaqartoq? Unammisoq imannak qajartortoq. Tassa nusutsernerup aallartinneraninngaanniit aqqutaa tamaat 10 meter iluani ajunngitsumik nusutsilluni. Nusutsinnik tamaviat naammassippat kinngunngivilluni makikkuni. Tassa pointi anginermik pissarsissaaq. Taava 10 meter iluani nusutsilluni ajunngitsumik kisianni qajaq kigaallannerani kinngusooruni pointimik mikinermik pissarsissaaq. Taava kisianni aqqutaani 10 meter iluani nusutsilluni kinngusuussagaluaruni ajutoorluni tassa pointinnanngitsuussaaq. Nusutsinnikuuvutit soorunami. Aap. Qanoq ippa? Nusutsilluni aamma nuannersorujussuuvoq. Aamma nuannernerpaat, tassami. Nuannernerpaat iligisarpaat kinngusaqartarnermi unamminermi. Aap. Nusutsinneq ilikkarsimallugu soorunami. Pissanganartuaannarami qanoq iluatsissava iluatsissanngila ilaa. Kisianni tassa paatit aqulluaraanni iluatsittuaannarpoq. Aap. Aamma nuannertuaannarpoq. Taavalu nusutsinnermi sakkortoorujussuusarami nukinnik atuinnarlunilu taavalu immap qalaneri nipaa suut tamaat misigissuseq sakkortulaartartukasiuk aamma. Aap. Nusutsilluni. Pissanganarlunilu assorunalaartarami. Tassa unammersuarnermi peqataasut tamarmik nusutsittussaappat? Naamik. Pinngitsaaliissutaanngilaq. Ukua nusutsittalersimanngitsut aamma angumerisimanngikkunikkullu taava nusutsittariaqanngillat. Taava aamma imaanngilaq kikkut tamarmik nusutseqqusaassasut. Isumannaallisaaneq siulliuttariaqarami taavalu inuk imminut illersorniaruni aamma nalunngittariaqaramiuk sapinngikkuni aatsaat nusutsittariaqarluni. Aap. Kikkununnga nusutsisut aalajangersimasuussappat imaluunniit qajartoqatit imaluunniit? Tassa inuit tallimat unammersuarnermi nusutsisuusarput. Inuit tallimaassapput minnerpaamik. Inersimasut tallimat. Taava tassa taanna sakkortoorujussuusinnaasarami nusutsinneq. Arpaliuttussaallugulu taanna qajaq nusutartik. Taava kisianni soorlu nusutsinnermut sungiusalerlaat uagut maani Nuummi atortarparput immaqa siullermik inuit pingasut nusutsisuullutik taava sakukinnerulluni qanoq aqunnissaa paatini taanna pingaarnertut inissittariaqaramiuk aamma. Taava taamatut iluatsikkiartuaarnerani inuit amerlatsikkiartuaarlugit nusutsinneq sakkortutsikkiartuaarlugu tassa taamatut aamma ilikkartarput. Paatit susassaagamik taamaalinermi. Ilumut takorlooruminaannermi nusutsiitigaluni immaqa ilaa uippalliusalluni sussuunga sussuunga. Taava qaavatigut aamma paatit aqunniarsaralugit. Aap. Paatit sussagamik. Tassa nusutsinnermi allunaasaq qajaq ataatigoortinneqartarpoq allunaasaq. Taavalu taqqaanut kinguanut allunaamut aalajangiuneqartarluni. Taava nusutsikkaanni qajaq uunga kingutinniarneqartussaagami ila imatut. Aap, aap. Taava taamatut kingunaveersaartillugu paatinik aqunneqartussaagami immaqa ataaniitinniarsaralugit. Ja. Qoqqullarpallaarpata ingerlaannaq qajaq sakkortuumik illuassaariataartussaagami. Taamaalilluni aamma qitimut ulorianarsinnaalluni. Taava taamaattumik paatit aqunnissaat nusutsinnermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Imaattoq. Qajat, qaannat, suugaluartulluunniit kinngusaarnermi makeqqinnermilu atorneqarsinnaappat? Ilaana. Aatsaannguaq oqaravit immaqa malimmi atortussaagaluasut taakkua. Plastikkiusannguit suugaluartut glasfiberit ilaa. Atorsinnaappat suulluunniit taamatut? Unammersuarnermi Kinngusaqattaarluni unammeqataassagaanni taava kalaallit qajaat atorneqassaaq. Taava ukua sungiusaannarluni imaluunniit malimmiiginnarluni plastikki aamma atorneqarsinnaapput imaluunniit unamminnginnermi. Aap. Ja. Aap. Una suliarigassiuk tassa tunutsinni ingerlarusaarami, qanormi taava soorlu una qajaq isiginnaarlugu, eqqarsarpunga immaqa ukua qajap qernertortai immaqa isumallit isumaqarpat? Tassa uunga qajarivara, uanga qajakka qaannioraangama qalipakkaangakkit tassa taamatut, qanoq, milaasalersortarpakka soorlu uanga eqqaanartittarakkit qanga kalaallit qajaat ila puisit ammit aamma assigiinngitsunik aamma ila imaat qalipaateqarsinnaasarami. Taamatut assingup tassami. Milalersulaarlugit qajaq kajortoq puisit amigatilaarlugu soorlu taamatut uanga qalipaataani nuannarisaarakku taamaattumik qajakka taamatut imaat ilusilersortarpakka. Alutornaq. Assorujussuaq. Imaattoq. Tassa oqaatigaara ilaatigut 23-mi siorna saaqqutilerivugut Illermi massakkut kinngusarneq. Qanoq pilersaarutisi ippat? Neriuppugut aamma allanik allunaariaqattaarnermut aamma ilitsersuutit taamaasillugit. Tamani paasineqarsinnaasunngorlugit meeraagunik, allamiuugunik, naliliisartugunik, kikkuugunilluunniit paasisinnaaniassammatigit suna qanoq siunertaqarluni, sunalu tunngavigalugu taamatut ileqqoqarnersugut aamma immiussanngortissinnaassallugu. Neriungaarpugut nangeqqissinnaassallugu. Nuanneqaat isiginnaarlugit aamma immaqa qajartornermik ilisimasaqartorsuunani pissarsinat. Ingammik aamma assersuutigalugu immaqa kinngusaartunik isiginnaartaraanni nalullugulu immap iluani susoqarpiarnersoq kisianni tusaallugu assigiinngitsunik makeriaaseqartoqartoq. Taava massakkut takussutissaqalerput suut tamarmik teknikkitaqarput taavalu aamma suut tamarmik malittarisassartaqarput. Una video sammisatsinnut pulaffigisarput qaqugu saqqummerniarpa, Facebookikkut sukkut tamaana? Imaat, KNR YouTubianut aamma uploaderneqassaaq. Taava kikkulluunniit alakkarsinnaaniassammassuk. Taava aamma taakkua fiilinngorlugit, tooriaannanngorlugit peqatigiiffiit nittartagaannut sammisassat taamatummaa. Sammisassat taanna nittartagaq aamma immersinnaallugu periarfissaqarpugut. Tassani peqatigiiffiit sungiusariaatsiminni ima ikkussisinnaasaramik filmeeqqanut allaat. Taamaasilluni kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasunngorlugu soqutiginnittut naliliisartut imaluunniit aamma ilikkarusuttut. Torrassuaq, Qaannat Kattuffiat siulittaasua Johan Tobiassen aamma videomik sanatitsinermut ilitsersuisuuvutit Pavia Tobiassen. Qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi, sammisassi assut soqutiginarput nuanneq. Qujan ilaagassi. Qujan. Tassa Illeq unnuk manna tamaanga killeqarpoq. Pulaartugut peqataasullu tamaasa qutsavigaagut. Sisamanngorpat ilinniarneq qulequtaralugu Illeq aallakaatikkumaarparput, unnuk naalluarissiuk.